Meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada Yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile birlikte biz soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve, elbette ki, bu aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz, çünki er afta cuma künü bizler sizlernen beraberlikte bu afta devamında işğal etilgen yarımadada, demek, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı etrafında ve da bir çoq diger sualler etrafında laf etemiz, muzakerelerni alıp baramız ve, elbette ki, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı ne qadar yaqınlaşa sualleri etrafında analizlerni yapmağa tırışamız ve, elbette ki, bu kibi yayınlarımız çoq müim, hususan qırımtatar tilinde de ayrıca yapılması çoq müim. Neden sebep? Çünki biz böylece, demek, Qırımnıñ er daim bizim tilimizde olğanını, bizim yayınlarımızda olğanını ve birisi unutmaq istese bile, bizlerniñ unuttırmaycağını köstermege ve eşittirmege isteymiz. Bu bizim esas maqsadımızdır, sayğılı arqadaşlar, Qırımnı iç bir şekilde iç kimsege unuttırmamaq ve Qırımnıñ işğalden qurtarıluvını yaqınlaştırmaq, elimizden kelgence yapılğan faaliyetlerimiznen, demek, areketlerimiznen ve ilâhre. Ve bu meseleler çerçivesinde bizim YouTube saifemizge abone oluñız, lütfen, çünki abone olsañız, bu kibi yayınlarımıznı sistematik bir şekilde körme imkânına saip olacaqsıñız. Olmasañız, işte, bazılarda ögüñizge çıqa bilecek bu haberler, amma iç bir yayınlarımıznı, iç bir zaman informatsion programmalarımıznı qaçırmamaq içün, Lütfen, bizim YouTube saifemizge abone oluñız ve beğeni, yani layk qoyuñız. Algoritmler öyle çalışa ki, ne qadar çoq insan layk qoysa ve atta yorum yazsa, izaat yazsa, bu bizler içün daa yahşı. O sebepten, yayınımız devam eter ekende kenarda özüñizniñ izaatlarıñıznı, sualleriñizni, fikirleriñizni, ğayeleriñizni ve ilâhre yaza bilesiñiz, biz ise elimizden kelgence olarnı oquycaqmız ve seslendirecekmiz. Adet üzre bizim cuma yayınlarımıznıñ musafiri, daimiy musafiri bu Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovdır ve onı keliñiz selâmlayıq. Merabañız, Refat ağa. Selâm aleyküm epimizge. Hoş keldiñiz yayınımızğa, sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Demek, biz siznen afta neticeleri aqqında laf etkenimiz vaqıt, ne yazıq ki, keçken afta çoq güzel haberlernen, demek, siz yayınğa çıqtıñız, bizlerge tarif ettiñiz, aqiqaten de bizni quvandırğan haberler meydanğa keldi, amma bu afta, ne yazıq ki, çoq yaman haberler peyda oldı ve sizlernen bu afta biz roket sesleri ile uyandıq, hususan siziñ rayonıñızda daa çoq eşitilgendir, orağa daa yaqındır. Ahmaditke ruslar urdı, hastahanelerge, demek, yerli sivil insanlarnıñ yaşağan binalarına, evlerine 32 kişi elâk oldı, yüzlerce kişi yaralandı. Rusiyeniñ böyle ayda bir kere yapqan kütleviy saldırıları, ücümlerini nenen bağlaysıñız ve nasıl bu adiselerge qıymet kesesiz? Maña köre, Rusiye devleti ve, elbette, onıñ rehberi Putin, birinciden, işte, Ukraina milletini, buradaki bütün yaşayan kişileri daa çoq ziyade qorqutmaq içün böyle ataklar yapa ve daa devam etecek kibi körüne. İnsanları, işte, o qadar qorqutıp da, dersiñ ki, yarın-öbür kün bu taraflara bile yeniden askerler kelecek kibi olsa, burada birisi qalmasın, qaçsın. Çünki şimdi şeerleri bombalmaya başladılar. Rusiye siyasetçileri ya da bu Putinniñ sözcüsi Peskov her bir etrafqa qıçıra, dey ki, yoq, bizim raketlerimiz tek bu fabrikalar, zavodlarğa qarşı ve bu bala hastahaneni olğan zararlar, bu episi, dersiñ ki, Ukraina kendi kendisiniñ raketlerinen oraya zararları ketirdi da, böyle dünyanı işte aldatmaq, aldatmağa tırışalar, amma mütehassisler her bir taraftan şimdi onı ögrendiler ve kerçekten de Kiyevdeki kelgen bu ve insanlar yaşağan ya da balalar hastahanesiniñ azbarına tüşken, urulğan raketler episi ruslar tarafından. Yollanıldı ve çoq yazıqlar olsun, bazı raketler Qırım yarımadamızdan keldiler, çünki oradaki işte rusların bu bazalarından atıldı. Bu da çoq qahlı epimize, çünki Allah köstermesin, yarın öbür kün bu raketler start alan alğan yerlerge bu taraftan atak yapılsa, añlaşıldı ki, o Qırımdaki askeriy bazalarğa buradan da böyle ataklar yapıla bilir. Deycegim, cenk keskinleşe ve bu aynı zamanda Rusiye sözden bile ne qadar böyle barışqa çağırsa ya da ne qadar dialogqa çağırsa da, amma kerçekten Rusiyege ne barış kerek, ne dialog kerek. Rusiye işte kendi bu 2022-deki bu keskin şekilde başlağan cenkni başladığı zaman söyledikleri planlarından vazgeçmey. İşte Ukrainanı devlet olaraq kontrolge almaq içün, añladığımıza köre, daa çoq böyle uruşları ziyadeleştirecek. Ne yazıq ki, öyle ve biz bularnı tünevin de açıq bir şekilde kördik ve neticede Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasınıñ acele toplaşuvınıñ ötkerilmesi içün böyle bir teşebbüste tünevin bulundı. Amma bu bu ay, iyül ayında Havfsızlıq Şuranıñ, Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasında yolbaşçılıqnı Rusiye yapacaq. Ne yazıq ki, böyle bir qarar alındı, yedinci iyül künü, yedinci ğaliba. Nasıl bunı asıl da qıymet kesesiñiz? Mına bu toplaşuv bir de bir şekilde tesir etecekmi? Asıl da bu kibi ruslarnıñ cinayetlerine halqara reaktsiya yeterlimi sizce? Ve Birleşken Milletlerniñ Havfsızlıq Şurasında Rusiye yolbaşçılığı biz içün nasıl telükelerini taşıy? Şimdi endi bu 10 sene devamında bütün soydaşlarımız ve birinciden ATR televizion kanalını seyir etken kişiler bu halqara teşkilâtların mehanizmlerini, nasıl çalışqanlarını, rollerini çoq yahşı endi ögrendiler. Ve yazıqlar olsun, Birleşmiş Milletler Teşkilâtı, elbette, bir taraftan çoq kerekli böyle bir qurulış ve Birleşmiş Milletler Teşkilâtı olmasa edi, çoq böyle muzakere etip de bile böyle añlaşmaq çareler olunmaycaq edi. Ne olsa da, Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ oturımlarında, onıñ etrafında çeşit türlü böyle qurulğan komisyonlarda, komitetlerde çoq meseleler böyle muzakere etile ve insanlarğa ya da dünyağa böyle fayda etecek qararlar orada qabul etile. Amma çoq qararlara da o mehanizmler yeterli degil. Ve bilesiñiz, Birleşmiş Milletler Teşkilâtını yönetim yapması içün orada işte Güvenlik Şura quruldı ve o şuranıñ azaları beş devlet rey vergen ya da işte meseleler çezildiği vaqıt pozisyonlarını köstergen beş devlet var. İngiltere, Amerika Qoşma Ştatları, Rusiye ve Frans ve Kitay, Çin. Mana bu beş devletler eger baqılğan ya da azırlanğan qararğa azır olğanı hepisi aynı bir şekilde razı olsalar, o vaqıt qarar qabul etile. Şimdi siz söylediğiniz gibi bu ayda em Rusiye o Güvenlik Şuranıñ daimiy azası olaraq orada em reislik yapa bu ayda ve şimdi Ukrainaya qarşı soñki yapılğan bütün bu ataklar işte bu şurada baqıldığı vaqıt Rusiye orada reislik yapacaq ve. Anlaşıldı ki, ne qadar orada çıqışuvlar böyle işte Rusiyeni qabayatlağan, qabayatlayıp da Rusiyege Rusiyege Rusiyeyi böyle cezaya çağırğan çıqışuvlar olsa da, amma Rusiye kendi kendisine qarşı rey vermeycek. Kitay da anadığıma körende ne qabul etecek, ne qarşı çıqacaq. İşte bu kene de laf şekilinde böyle qalacaq. Çoq büyük yazıqlar, çünki işte böyle çoq büyük facialar olduğı vaqıt Birleşmiş Milletler Teşkilâtı qararları qabul etmege becermediğinden, işte dünya üçünci cenkke yaqınlaşa ve bundan, elbette, hepimiz böyle çoq büyük raatsızlardayız. Yani siziñ fikriñizce, bu Rusiye-Ukraina cenki sadece Rusiye-Ukraina sıñırları ve cenki ile sıñırlanmaycaq, eger ki Ukrainağa yeterlice destek berilmese, ondan soñra, demek, bu Üçünci dünya savaşına mı ketire bile? Onı mı demek isteysiñiz? Şimdi böyle çoq haqsızlıq olsa her bir tarafta, şimdi Rusiye Ukrainaya büyük bir haqsızlıq yapa. Rusiyeniñ nukleer silâğı ya da atom bombaları bar. İşte dünyanıñ başqa yerlerinde de çoq böyle facialar şimdi olıp keçe. Ve elbette Birleşmiş Milletler Teşkilâtı böyle tartışmaları em Ukrainaya qarşı olğan cenkni ve bilmeyim, misal içün, bu Afrikadaki olğan bazı böyle tartışmaları, İsrail ve Filistin arasındaki olğan bütün bu facialarnı Birleşmiş Milletler Teşkilâtı toqtatmağa böyle daima becermese, elbette, bazı devletler deycekler ki, biz kendimiz bilgenimiz kibi bu meseleni çezmege tırışacaq ve devletler kendi aralarında çeşit türlü böyle yeni, yeni qurulışlar yapa bilirler ve bu nukleer silâh olğan devletler o zaman böyle ayrı bir rolünde olacaqlar. Çünki Rusiye, misal içün, kendisiniñ bütün bu planlarını yerine ketirmek içün, Allah köstermesin, bu nukleer silâhnı da qullanmasına qarar ala bilir, Allah köstermesin. O zaman işte bütün dünya soñuna kelecek kibi böyle bir alğa tüşecek. Bazıları deyler ki, iç olmaz. Men de istemezdim öyle olacağını, iç olmaz diyorum, amma aynı zamanda bundan saqınmaya kerek. Allah köstermesin. Rusiye şimdi kendisini alıp barğanı, işte öyle bir pis alıp bara da Rusiye devlet olaraq ve o sebepten, elbette, dünyağa çoq büyük böyle bir risk var. Ne yazıq ki, öyle ve aynen bu sebepten, ğaliba, bizim ittifaqdaşlarımız, yani eñ azından ittifaq dep adlandırğanımız kişiler, Rusiye topraqlarına ücüm yapmamıznı istemeyler. Sadece anda bir sıñırlav qoydılar, işte 100 kilometr uzaqlıqqa ücüm yapmaq olmaz, yani olarnıñ bergen silâhlarınen. Ve bugün, bilesiñiz, bu künleri, bu afta, atta aytacam, Emmanuel Makron çoq meraqlı böyle bir açıqlama yaptı ve dedi ki, demek, Ukrainanıñ NATOğa kirmesini istemegen işte eki tane devlet bar ve bu devletler arasında Almaniya, dep ayttı. Ve çoq meraqlı böyle bir açıqlama oldı, çünki bir taraftan biz er daim Macaristan, Macaristan dep ayta edik, amma Almaniya bizlerge zaten çoq destek bere ve NATOğa kirmemizni istemegen devletler sırasında Almaniyanıñ da olması, eñ azından Makronnıñ sözlerine qadar baqacaq olsaq, mında bir sual peyda ola. İttifaqdaş dediklerimiz aqiqaten de bizim ittifaqdaşımızmı ya da sadece işte kendi menfaatı içün bizge destek bergenlermi? Şimdi bilesiñiz, Almaniya 20. 20-nci asırda dünyanıñ böyle çoq işte keçirgen facianıñ sebepçisi edi, devlet olaraq. O faşizm zamanları edi, Hitler zamanı. Ve Ekinci dünya savaşını meydana ketiren Almaniya, Hitlerniñ rehberliginde ve Stalinniñ rehberliginde Sovet Birligi edi. İşte bu eki devlet kendileriniñ bu bütün planlarını yerine ketirmek içün işte isteklerini askerliknen çezmek içün çoq davranmış ediler ve soñunda bir-birlerine qarşıya keldiler ve soñ olarnıñ qarşılığından ateşlengen cenkke onlarca diger devletler soñ girdi. İşte böyle Ekinci dünya savaş başlanmıştı. Şimdi o sebepten ya da kendi işte tarihini yahşı bilip ve Üçünci dünya savaşını biraz bu qorqusını ya da riskini uzaqlaştırmaq içün Almaniya rehberleri öyle düşüneler, dersiñ ki, Rusiyeni oplayıp-oplayıp doğru yolğa çıqarmağa kerek. İşte gene de dialognen olsun da böyle bazı, işte bazı degil de bu Almaniya rehberlerin düşüncelerine köre Rusiyeyi ne qadar çoq böyle qarşılıq yapılsa, blokad yapılsa, onı adalet yoluna çıqarmaq, çıqmasına mecbur yapılması içün, dersiñ ki, Rusiye bir vaqıt dayanmaz da ve açuvlandığından işte daa çoq keskin, keskinden qomşu devletlerge, tek Ukrainaya degil, başqalarına da böyle cenk başlaya bilir deyip, böyle işte pozisyonları bar. Maña köre, bu yañlış. Maña köre, bu yañlış yapalar, çünki Rusiye bu aynı banditler kibi. Ne qadar saña qarşı böyle çıqqan banditi sen barışqa çağırıp da, işte onı öpüp, sıpayıp da toqtatacaq olsañ, bandit o qadar kendisi böyle becerekli olğanını düşüne da ve daa çoq ziyade saña qarşılıq yapa. Banditi toqtatmaq içün başına bir balta yandırması kerek, em azı, eger bu insan olsa edi. Amma burada qocaman bir devlet ve demirele söylediğimiz kibi nükleer silahı da bar. O sebepten bütün devletler birleşip Rusiyeni böyle bir agressiv yolunda toqtatması içün kerçekten de sıqıştırmaya kerekler. Sıqıştırmağa kerekler ve Almaniya buña bazı vaqıtta böyle azır olğanını duydura. Misal içün, Ştolts kantsler olğan soñ çoq faydalı Ukrainaya yardım etecek qararları qabul ettiler. Amma şimdi orada da saylavlar ötkerildi. İşte yeni milletvekilleri keldiler, çoq farqlılar. Fransada da şimdi yeni parlament qurula. İşte oradaki siyasetler biraz farqlı ola da, demokrasi, çünki orada tek bir insan söylediği Rusiyedeki kibi olmay. Amma bu demokrasi yolunda da çeşit türlü böyle çalımsızlıqlar ola, amma Putin, maña köre, her vaqıt hepisine aqıllarını toplamasına sebepçi ola. Mana, tünevin, tünevin deyim, işte bu ne, ne vaqıt edi, 8 iyülde o Kiyevge yapqan ataklara bütün dünya kene de bir şok aldı. Çünki balalar hastahanesine raketlersiñmi sen, amma Putin bunı yaptı. O sebepten ne qadar böyle aynecilik yapacaq olsa da Rusiye, amma vaqıt vaqıtında Putin yapqan bu cinayetlikler dünyanı böyle uyandıra ve inşallah dünya böyle aldanmaz bu sefer. Ümüt etemiz, çünki mında hatırlatmaq kerek ki, 2008 senesi kene Ukrainanıñ NATOğa qoşulmasına qarşı çıqqan ülkeler sırasında Almaniya edi. Ve bu defa da, ne yazıq ki, bu kibi şeylerni eşitemiz. Amma ümüt etem ki, degeniñizge köre, bu sene ve bu defa artıq dünya belki de kendine kelgendir ve asıl böyle tecavuzcı kimin olğanını añlağandır. Ve şu sırada soñki vaqıtları çoq böyle şübeli ve atta raatsızlatıcı adiseler yüz bere halqara meydanda. Bilesiñiz, mında misal olaraq Macaristannıñ baş naziri kelip çıqtı özüniñ sözde bu barışıq missiyasınen, soñra Rusiyege bardı, anda Putinnen körüşti, ardından Si Szinpinen körüşti, soñra işte Avropa Birligine kelip dedi ki, eki ülkeniñ pozisyonları tamamen farqlı, ne qadar men barışçıl missiyanen ketsem de ve ilâhre, amma er alda bu kibi körüşüvler ola ve hususan bu afta, misal olaraq, çeşit türlü seviyelerde körüşmeler oldı. Putin bu global cenüp dep aytamız, bu tarafqa, o memleketlerge bara, misal olaraq, Hindistanğa barıp keldi, anda Modinen körüşti. Bu memleket de bizler içün şimdi müim böyle alğa keldi. Soñra işte Si Szinpin körüşmeleri ola ve ilâhre, Orbannı aytıp keçtim. Bir taraftan ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ bazı böyle muzakereler, añlaşma ve ilâhre kibi tezleri eşitile. Türkiye zaten baştan berli bu muzakereler aqqında ayta ve ilâhre. Ve bilesiz, sanki dersiñ böyle Ukrainanı şimdi muzakereler masasına oturtmağa isteyler. Çünki cenk devam eterse, çoq ğayıplar olacaq, çoq da ğayıplar olacaq dep aytalar. Ve bu sebepten artıq 3 yıl keçken soñra muzakerelerge oturmaq kerek degen fikirler meydanğa kele, kelmey degil, ne yazıq ki. Nasıl tüşünesiñiz, bu bizim içün telükeli mi ya da yoq? Bir taraftan canlarnıñ qorçalanması bar, dersiñ ki, yahşı bir şey, elbette ki, kimse ölme, işte masum insanlarnıñ ölmesini istemez, amma diger taraftan toqtamaq, oturmaq, bu bizimce telükelerni taşıy degil mi? Yani nasıl körüne sizge bu mesele? Şimdi Putin'in her bir söylediğine endi hiçbir kişinin ya da devlet rehberlerin inancı yok. Çünki endi hepsi o kadar öğrendi ki Putin söylediklerini ya söz vergenlerini hiçbir vakit sonunacek bularını vergen sözlerini tutmadı ve tutmayacak. Ve burada şimdi sizin kanalınızı gözlegen soydaşlarımızğa men hatırlatmağa isteyim. Çünki men söylediğime tek böyle inanıp degil de kendileri hatırlasınlar. Bir zamanları 10 yıldan önce Putin kaç kere intervyülerde demiştir. Ukrayna, Rusya arasında hiçbir türlü sorunlar yok. Çünkü biz ikimiz de bağımsız devletler ve aramızda sınırlar tiklenmiş ve bu sınırlara göre biz böyle komşu devlet olarak birbirimizi alıp varıyıq ve alıp baracaq. Ve birisi soramıştı ya Kırım ya da bilmeyim başka yerleri, o zaman demiştir ya toqtañız, Ukrayna bağımsız devlet ve biz Rusiye olarak Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü biz destek ediyoruz ve ürmet eteyik ve hiçbir Ukrayna'nın parçasına abes etmeyecek. Ondan sonra Kırım'a askerleri gidirdiği vakit hatırlañız, o daha çok zaman geçmedi, 10 sene geçti. Bu fevral, mart ayında ne demişti? Kırım'da bizim askerlerimiz yoktur. Ya toqtañız, ya sokaklardaki askerler, bu askeri arabalar, formadaki bütün bu askerler, avtomatlar. O vakit gülümsüredi, dedi ki, Voyentorg magazini ne olğanını bilesiñiz mi? Şimdi Voyentorgda istediği şeylerinizi alabilirsiniz. Ama aradan 2 hafta geçti, dedi ki, elbette dedi, bu sokaktaki olğan oradaki Rus kişilerin ardında olğan askerler bizim askerlerimiz dedi, dedi. Biz onları qorçaladıq. Bizim yardımımızla referendum geçirdiler. Bizim yardımımızla referendum geçirdik degenler işte biz orada sözden. O da sözden referendum ötkerdiler. İşte soñra ne demişti, Qırımnı zapt etken soñ, başqa hiç bir türlü bizim Ukrainanıñ başqa topraqlarına böyle düşüncelerimiz yoqtır, er bir söze çıqqan, böyle er bir seslendirgen başqa fikirler yalandır deyip, senelerden böyle kendisine bu körüşüvlerde alıp bardı. Ve tap 2021 senesi dekabr aylarında men hatırlayım, bu çıqışlarında dedi ki, yalan dedi, Batı ülkeleri Ukrainadan, Kiyevden deyler ki, mana Rusiye askerlerini toplamış eken Ukrainanıñ sıñırlarına yaqın ve mana bir aydan, eki aydan yeniden böyle ateş şekilinde cenk başlanacaq eken, yalan bu, yalan deyip qaç kere Putin bunı söylemişti. Amma 24 fevralde sabadan anavı Hitler kibi, aynı Hitler kibi saba saat dört buçuqta bizler hepimiz burada bu patlamalardan hepimiz balkonlara ya bilmeyim ne yerlere çıqtıq, soqaqlara ve her bir yerde ateş, ateş, Putin yeniden cenk başladı. O sebepten şimdi gerçekten de siz söylediğiniz gibi men cevabımı biraz uzattım da, ama insanlarımız bunu hatırladıklarını istedim de ve şimdi Putin dey ki, aramızdaki olğan bütün meseleleri siyasiy ve diplomasi böyle mehanizmlernen çezeyik de, cenkleşmeyik deyip, er gün böyle qonuşa. Ya cenkleşmeyin deyen, cenkleşmeyik deyen kişi bu Kiyev, diger şeerleri her gün raketlernen bombalar mı? İşte o sebepten elbette dünyadaki bazı aslı cenkni birisi istemez. Ve ne qadar cenkni qullanıp da kendi meselelerini çezecek bile siyasetçiler olsalar da, amma halqlar cenkni istemezler, çünki hiç bir halq bu cenkniñ arasında qalmağa istemez. Biz de öyle, Ukraina da öyle. Rus milleti de maña köre belki de cenkleşmeye istemezler, amma işte Putini var. Ve o sebepten şimdi bazıları Putin söylediğine inanmağa kendilerini mecbur eteler. Baqıñız, burada çoq ince bir şey bar. İnanmaylar, amma inanmağa mecbur eteler de, çünki Putin söylediği böyle yaman bir şey degil. Oturayıq masaya da añlaşayıq dey. Amma aynı zamanda ardından uzata. Donetsk, Lugansk endi Rusiyeniñ sıñırlarına girmiş. Qırımnı aslı qonuşmayıq dey. Qırım aslı evelden rus toprağı emiş eken. Bu Putine köre. Ve işte bu Dnipro özeninden Qırıma suv kanalları açılsın. İşte daa çoq şeyler söyley. NATOya girmeyceksiniz, öyle yapmaycaksınız. İşte kene de bu bandit sözüni kene de qullanacağım. Endi bandit evimize girdi, yarısını yıqtırdı, er bir etrafını berbat etti ve soñ dey ki, masaya oturayıq da laf eteyik. Bu men zapt etken odalara girmeycem, o menim odalarım. Azbarda bir şey yapmaycam, çünki menim azbarım. Eve girdiğiñ vaqıt menden sorayıp gireceñ. Musafir çağırdığıñ vaqıt menden sorayıp musafirni çağıracañ. İşte bu delilik. Böyle barışqa birisi iç bir vaqıt qol tutmaz. Amma Putin kendisini şimdi böyle alıp bara. Şübesiz, amma prezident, Ukrainanıñ prezidenti keçenleri dedi ki, bu barış sammitinde, sammit mira dep aytalar, ekinci böyle sammitte Rusiye temsilcileri ola bile ve atta Çin de ola bile ve ilâhre dedi. Yani bu aytıp keçilgenlerni köz ögünde bulundıracaq olsaq, anda Rusiyeniñ bulunmasınıñ öyle olsa manası yoqtır. Şimdi burada bunı eki türlü añlaması mümkün. Şimdi kerçekten de bazı devletler deyler ki, Rusiye aramızda olmasa, biz nasıl barışnı qazanırıq? O sebepten Ukrainanıñ rehberleri dediler ki, birinci sefer toplandığımız vaqıt Rusiyesiz toplanayıq da, kendi aramızda bu bütün meseleleri muzakere etip, bir formula bulunayıq. Ve bu formula bulunduğumuzdan soñra Rusiyeni çağırırıq. Ve burada bu eki türlü baqmaya kerek dedim de, Bu birincisi, eger bandit seniñ masaña dersiñ ki, böyle ev saibi kibi oturdığı vaqıt, bu böyle olmaz, böyle barış olmaz. Amma eger bu masanıñ etrafındaki oturacaq bütün bu normal kişiler ya da normal devletler bir qarara kelip da, banditi çağırıp da, mana bu köşede otur da, bizi diñleceñ deseler ve bizim qararımız böyle, böyle deyip añlatsalar, o zaman bandit bu arada biraz işte sıñırlı, sıñırlarda, böyle bilgili bir sıñırların içinde olacaq da. Amma men olsam, men bunı da yapmaz edim. Amma işte bazı devletler kene de bu Üçünci Dünya Savaşını hatırlata. Daa çoq bu cenkni daa keskinleştirmemek içün işte bu aramaların bir vaqıtında Rusiyeni de çağırıp, onnen soñ beraberlikte qonuşıp, oña bilgili bir bu evelden muzakere etilgen formulanı oña bildirip de, o formulanı yerine ketirmesine işte Rusiyeni mecbur etmek. Men, maña qaldığı vaqıt, maña qaldığı vaqıt bu ince, çoq ince bir işte böyle düşünceler ve çoq ince bir plandır. Maña köre, Rusiye bunı yerine ketirmesine iç birisine bir fırsat vermeycek ve qaytıp-qaytıp kene de daa çoq böyle asker, askeri tarafından birleşip Rusiyeni mecbur etmege dünya bu alğa kene de kelecek. Yazıqlar olsun, amma böyle olacaq maña köre. Çünki bu rehberlikte Putin zamanında Rusiye devleti aqılını iç toplamacaq, aynı tersinde, daa çoq ziyade dünyağa böyle qorqular ketirecek. Em de bilesiz, bu sadece misal olaraq rejimnen ve Putinnen bağlı olğan bir şey degil de, bu misal olaraq oña bergen ve destek bergen insanlar ile de alâqalı. Çünki, misal, Rusiyeniñ insanlarına Telegram kanallarda olsun ve ilâhre, misal, Ahmaditke urulğanından soñra adiy insanlar Telegramda yüzlerce ve ilâhre ruslar e, yazalar, Ukraina özü özüni urdı, işte, mahsus Rusiyeni, işte, zor durumğa bıraqmaq içün Ukraina bunı yapa, Rusiye iç bir vaqıt, işte, balalarğa saldırmaz, ücüm etmez ve ilâhre, buna inanmaylar ve atta esirlernen ailesi laf etkeni vaqıtta çeşit türlü böyle olmaycaq şeylerni aytalar, ömür arqadaşları, anaları, babaları ve ilâhre ve sen köresiñ ki, bu sadece Putinnen bağlı olğan bir şey degil, işte insanlar öyle ve Putin insanlarnıñ istegeni kibi bir çar kibi körüne. Sanki dersiñ, işte, nasıl deyler de, bizde bir söz bar aslında, islâm dinimizde bir söz bar, e, işte, halq, işte, lâyıq olğanı bir yolbaşçını ala ve yolbaşçılıq lâyıq olğanı şekilde alıp bara, halqnıñ lâyıq olğanı şekilde. Ğaliba, bu ruslarnıñ lâyığı da Putin. Burada çoq, çoq söylemeye mülkündür, amma bilesiñiz, insanlar maña köre hepisi ya da çoqusı bütün bu etrafta olğanlarnı yahşı añlaylar ve amma insanlar yaşağan yerlerinde çeşit türlü böyle sıñırların içinde, misal içün Qırımdaki soydaşlarımız ya da başqa milletlerin orada yaşağan temsilcileri o işgal rejiminiñ bütün bu şartların içinde ve orada istediklerini böyle söylemeye bilmezler ya da bazıları qorqtuğından Putinni maqtarlar, Rusiye ne qadar böyle bir barış istegen bir devlet kibi añlatırlar. Men şimdi bilesiñiz, bu Sovet Birligi zamanını hatırladım. O vaqıt da balalıqta olsun ya da student zamanlarında o vaqıt böyle bir qapalı rejimde yaşamıştıq. Ve elbette o vaqıt Komünist partiyası kendi yapqan bütün bu cinayetlerini saqlamaq içün ya da insanlar istediklerini yapmamaq içün, misal içün bizim milletimiz o vaqıt sürgünlikte edi. Hepimiz. Hepimiz sürgünlikte yaşamıştıq. Amma Sovet Birligi devleti der edi ki, Sovet Birliginde hepisinden dünyada yahşı böyle milletler arası politika tek Sovet Birliginde var, başqa devletlerde işte oralarda qaralarnı basalar, oralarda bilmeyim digerlerini uralar. Amma Sovet Birliginde dersiñ ki, her bir şey yahşı ve milletler kendi aralarında böyle muabbetlikte yaşaylar ve episi çoq bahtlılar. Amma şu arada bizler hepimiz sürgünlikte yaşar edik. Qırımnı olar ketirip daa çoq kendi insanlar. O sebepten bizim aramızdan milletimiz. Ğaliba bağ. Ya da qırımtatar milliy areketçiler ve olar bu yalanlığı çıqarır ediler, añlatar ediler, oları türmelere, öldürir ediler bazılarını, bazıları üç sene, yedi sene, 15, bugün de aynı şu geldi, bugün de aynı şu geldi ve Qırımdakileri, mana misal içün o künleri, şimdi bilesiñiz, ne yerde olsun, eger bu sabiler, balalar öldürüldüğü vaqıt, hepimiz bunı bir facia kibi körüyük. Ve eki aftamı ne qadar evelsi bu Aqyar şeerin üstünde raketler gittiği vaqıt ruslar o bir raketni urmuşlar ve o raket havada patladı ve o patlamış bütün bu neleri işte demirler plâjğa tüşti ve orada bir qıznı öldürildi bir qız ve Qırımda hepisi bu ne qadar büyük böyle bir cinayet yapılmış Ukraina taraftan deyip meydana çıqtılar, çeşit türlü beyanatler, çeşit türlü bilmeyim çıqışuvlar yaptılar ve orada kendisine müfti diyen Emirali Ablayev ya da digerleri olar da ne qadar bu Ukrainanı qabaatladılar. Ya arqadaşlar, şimdi Kiyevde köresiñiz ne ola? Men şimdi burada böyle bir bilesiñiz, böyle bir terezege de qoymaya da istemeyim. Menim içün istese bir bala, istese degil, Alla köstermesin, bir bala öldürilse, çoq büyük bir facia, 100 bala öldürilse de çoq büyük facia. Menim içün, eger adaletni añlamaq içün, birinciden cevapnı bulunmaya kerek. Bu cenkni kim başladı? Bu cenkni Putin, Rusiye başladı. Ve şimdi insanlar ne tarafta olsalar da olmasalar da, amma bu cenkni başlağan cinayet cinayetçi bar. Bu sorulu kişi bar. Ve o sebepten bu cenkni toqtatmasına ana bu sorulu kişini yerine ketirmeye kerek. Ya da cenkni toqtatacaq, ya da onı öldürecekler. Balaları öldürmemek içün. Bilesiz, mında... Menim içün bu... Men mında misal olaraq çoq açuvlandım keçken defa, mına siz Aqyar meselesini qayd ettiñiz de, aqiqaten de bu mesele etrafında men çoq nervalandım. Çünki bazılar mana Qırımdan işte laf etem, deyler ki, yoq, işte köresiñiz, mında qalımtılar urdı, amma sizde de ruslar roketni ata, qalımtılar ura ve ilâhre, amma siz ruslar urdı dep aytasıñız. Mında da işte Ukraina urdı, qalımtılar ve ilâhre tüşti üzerimizge, kene de men de deyim, ya toqtañız. Siz anda, yani ruslar anda bulunmaq kerekmey. Ukrainada mında ukrainler bulunmaq kerek ve mında temel meselege baqmağa kerek. Temel problem neden ibaret? Yani ruslarnıñ Qırımdaki mevcudiyeti qanunsız. Ukrainlilerniñ Ukrainadaki mevcudiyeti tamamen qanunlı ve mında qalımtılar tüşse bile ki tüşe, keçenlerde kördik, qalımtılar tüşti, bir çoq evlerge zarar berdi, amma Rusiye saldırmasaydı, bu qalımtılar bile olmaz edi ve Qırımda da atta bu qalımtılar bile olmaz edi. Misal olaraq, plâj üzerinden, Aqyar üzerinden, İç Kiyev civarları üzerinden. Yani mında çoq doğru aytasıñız, temel problem ve bunı, mence, er kes añlamalı. Temel problem rus işğali ve bu işğalniñ ketirgen neticeleri. Bu çoq önemli, Gülsüm qardaşım, bu çoq önemli. Eger böyle ağır durumğa qaldığımız vaqıt, insanlar, ayrı insan ya da toplumlar, halqlar böyle çoq zor durumğa qalabilirler. Ve bu zor durumdan çıqması içün ya da bu acıları azlaştırmaq içün insanlar, halqlar bile bu temel meseleni añlayışları kerek. Neden? Neden bu zorluqlar peyda oldı? Neden bu acılar şimgi dağıla etrafqa da? Men bu künleri bir mektüp aldım. Elbette, men bu mektüp kimden olğanını iç bildirmeycem, çünki insanınıñ güvenliğini düşünem. Bu mektüp Qırımdan keldi. Bu mektüp Qırımdan keldi ve bu mektüpte maña Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq böyle çoq ağır sualler qoya yazğan arqadaşımız. Men bunı, elbette, her bir yerini oqumam. Mektüp kerçekten de ukrain dilinde yazıldı. Çoq sağ olsun bu arqadaşımız, ukrain dilini bile yahşı. Ve çünki bu mektüp tek maña yazılmadı ve devlet organlarına da yazıldı da. O sebepten belki ürmet etip ukraince yazmıştır. Baqıñız bu burada ne dey şimdi. Tamam. Diñleymiz. Mümkünmi? E, diñleymiz, buyurıñız. Baqıñız bu burada ne dey. Якщо подумати і розсудити за справедливістю, то є люди, які набагато більше заслуговують на свободу. Це якраз ті, кого я упомянула вище: літні, хворі, жінки, серед яких є Леніє Умерова, що знаходиться у в'язниці Лефортово. Як можна було не подумати про цих людей? Чому ці люди не звільнені? Всі ці люди громадяни України. Украї... Країна, країни, яка повинна поперед планети всіх рятувати своїх людей із крутного становища. А Меджліс кримськотатарського народу повинен турбуватися про всіх кримських татар. Maña bu mektüpni yazğan arqadaşımız şimdi neden siz orada yeterli çalışmaysıñız da, hapiste olğan bütün qırımtatarlarnı azat etmediñiz deyip menden bunı soray. Baqıñız, men bu arqadaşımızğa iç bir türlü qızğanım yoq. Sorular doğru. Amma bu sorularğa doğru cevapnı da bilmege kerek de, menden sorağan soñra, elbette, men bu cevaplarnı berecem. Şimdi bazı şeylerni böyle açıq şekilde de söyleye bilirim. Buradan kendi vatandaşlarını azat etilmesi içün em devlet organları, em Qırımtatar Milliy Meclisi ne yapsa yapsın, amma anahtar, anavı qapalı qapılarnıñ anahtarları Putin ve onıñ banditlerin elinde. Ve şimdi bir arqadaşımızı azat etmege becergenimizde, kendi kendimizi yaqmağa ve kendi kendimizge qıçarmağa keregi yoq. Şimdi birisiniñ boğazına yapışacaq olsaq, boğazınıñ yapışacaq olsaq, bu kişiler, işte anavı banditler, Putin ve onıñ kibi biñlernen, biñlernen, men böyle mektüpler, böyle degil de, diger mektüpler, amma bu rusların qolunda olğan askerlerden de alam. Olar başqa türlü biraz yazalar, çoq sağ olsunlar yazğanlarına. Şimdi orada biñlerce, biñlerce bizim vatandaşlarımız ruslar tarafından yaqalandı ve qırımtatarlara qaldığı vaqıt ya da askerleri aldığımız vaqıt bu Azov, başqa böyle bir quruluş, böyle taburlara keldigimiz vaqıt ruslar mahsus oları bermeyler, mahsus oları azat etmeyler. Kendi aralarında daa biraz bir-birlerinden tartışsınlar deyip. İşte baqıñız, onıñ içün eger bir yerde birisini öldürdilermi, cenknen bağlı olsa, bombalar tüşemi, insanları azat etmeylermi, daa yarın ebir kün başımıza ne keleceğini Alla bile, Alla bizi, hepimizi qorçalasın, milletimizi, Vetanımızı qorçalasın. Amma her bir şeye azır olayıq da ve er zaman unutmayıq, bu bütün facialar olğanı, keteyatqanı da Alla köstermesin olacağın bütün bunıñ bu faciaları ketirgeni Putin ve Rusiye devleti ve pis rus varvarları, Qırımnı doldurğan ruslar. Ve o sebepten hepimiz kendimizi böyle bunı bilip de öyle alıp barayıq da bir-birimizi küçlendirip, yardımcı olıp milletimizi qorçalamağa, qurtarmağa yollarını bulunayıq. Bilesiz, men asıl da tahmin ettim böyle adiseler olacağını, hususan Nariman ağa Celâl apishaneden çıqqan soñra epimiz pek quvandıq, halqımız çoq quvandı ve atta bu aftanıñ böyle eñ quvançlı haberleri sırasında, ğaliba, Leviza hanım Celâl ve bütün ailesiniñ, balalarınıñ. Kiyevge kelmesi ve Nariman bey Celâlnıñ ailesi ile qavuşması oldı, ğaliba. Aqiqaten de çoq böyle duyğusal bir an yaşadılar ve bularnı biz yayınladıq da zaten, bizim seyircilerimiz kördi. Amma bir taraftan halq quvansa da, misal olaraq, diger siyasiy mabüslerniñ aileleri bu quvançnı paylaşsa da, kene de, işte, ya Nariman beyniñ yanında menim de oğlum ola bile edi degen böyle fikir de peyda oladır, peyda olğandır asılında, çünki. Yoq, bu, baqıñız, Gülsüm qardaşım, böyle duyğuları episini biz añlayıq ve razımız. Ve, elbette, biz bu acıların nasıl, ne sebepten olğanını, elbette, epimiz añlayıq, çünki er vaqıt bağdayız. Amma becermedigimizin sebeplerini da yahşı añlayıq da ve bazı şeyleri becermedigimiz vaqıt o zaman işte kerçek qabaatlı olğan tarafını añlayıq kim olğanını da ve bir-birimizi biraz destek etip becereceklerimizi ziyadeleştireyik. Şimdi, misal içün, Qırımda bu mahkemeler olduğı vaqıt, biz buradan o vaqıt dedik ki, çoq bile mahkemelere insanları çağırmıştıq. Dedik ki, er bir şeyni añlayıq. Mahkemeniñ yanına kelmesi qorantaña büyük risktir. Amma ille birisi kelişi kerek. Eger balalarıñız varmasalar, biraz saqınsalar, kendiñiz varıñız, çünki siz yaşlı kişiñiz. Orada mahkeme, mahkemeye tüşken soydaşlarımızı bir-birlerine, bir özlerini qaldırmayıq ve sağ olsunlar. Yüzlerce insanlarımız çıqmış ediler ve Nariman, Aziz, Asan, Nariman Celâlnı, Asan, Aziz Ahtemovlarnı yaqaladıqları vaqıt, kerçekten de Yüze yaqın insanlar bu Franko soqağına, bu KGB ya FSB, vay Allah, FSB binasınıñ yanına. Aynı, aynı, çünki aynı. Men, men balalıqta meni oraya onuncı sınıfta ketirmiş ediler de, kerçekten de bunı, men bunı bir kere yazmıştım. Onuncı sınıfta meni, onuncı sınıfnı bitiren soñ, uçilişede oquduğım vaqıt, maña oraya ketirip, oranda eki-üç saat böyle bir moral oqudılar da, soñ, ondan soñ propiska yapmış ediler. Propiskasız men cüre edim Aqmeçitte. Ve o, o vaqıt KGB edi. Ondan soñ SBU oldı, ondan soñ FSB oldı. İnşallah, endi Qırım azat etilgen soñ oralarda, bilmeyim, aslı başqa bir şeyler ola bilir deyim. Alla bersin de, eger becersek, elbette, men şimdi kene de insanlarımıza qaytmağa isteyim. Ve bilesiñiz, bir başqa bir mektüp kelmişti maña ve insan yazdı ki, men bilem, dedi insan, baq, böyle yaza, men şimdi yanımda olmasa da bu mektüp, amma çoq yahşı hatırlayım. Men bilem, dedi, Putin bütün tatarlarnı size verdi, qaytardı da, Amma siz kendiñizni aldıñız da, digerlerini bazarlıq içün qaldırdıñız, deyip, maña insan öyle mektüp yazdı. Tövbe estağfurullah. Men bunı da köterem. Qırımtatar Milliy Meclis reisi olaraq buña da dayanacam. Amma men bunı açıqladığım şimdi, baq, birisiniñ adlarını söylemedim, Tamam. açıqladığım sebebi, hepimiz bir-birimize böyle diqqat olayıq da, Ve nasıl bu altmışıncı, yetmişinci seneleri KGB-niñ bütün bu davrandıqlarına milletimiz kendisini parçalamağa iç bir şans vermedi, o vaqıt da men bala ekende de hatırlar edim, mana siziñ bu milliy areketçiler Moskvaya varalar, evlerine mahat, biz mahat derdik, kovör, Mahatlar alalar, mana Moskvada masraflar, restoranda oturalar. Deycegim, milliy areketimizde kendi hayatını vergen kişileri qaralamaq içün öyle öşekler dağıtır ediler, amma insanlarımız buña iç inanmaz edi ve her toplantıda kim bir ruble, kim üç ruble, kim beş ruble milliy areketimize o vaqıt yardımcı olur ediler insanlarımız. Men bu Samarqanddaki toplantıları bir-eki denesinde babam Meni küçük bala olsam da almıştı da ve oları çoq yahşı hatırlayım. Ve aynı şimdi öyle zaman başımıza keldi da, ne qadar ruslar bizleri böyle kendi aramızda yalanlarnen böyle ya da acılarnen, bu kerçekten de çoq acıq, şimdi eki yüzden ziyade kişi hapiste olduğu vaqıt bir kişini azat ettiler. Balaban bir acılıq bu, amma Biz bunı neden yapqanlarını yahşı añlayıq da ve kelecekte inşalla hepimiz, hepimiz Qırımda qavuşurıq ve hepisi bu şimdi yaqalanğan ve hapiste olğan kişiler evlerine sağ-selâmet kelirler, Alla bersin. Mında aqiqaten de 100% men de buña qoşulam, çünki İran er bir siyasiy mabusnıñ, hususan siyasiy mabuslerniñ qaytarıluvı meselesinde ne qadar uzun bir müddet içerisinde muzakereler alıp barılğanını men şahsen özümniñ közlerim ile körgen ve eşitken edim. Em Türkiyeniñ dailligi ve er daim Mustafa ağa olsun, diger işte bizim siyasetçilerimiz olsun, bütün körüşüvlerde er bir siyasiy mabusnıñ adını, soyadını seslendireler ve 1000 defa bu cedveller berilse bile, kene cedveller er defasında aynı cedvel berile ve o cedvelde bütün siyasiy mabuslerniñ adları, isimleri bar. Mında iç bir ayrıcılıqlar olmağanını men şahsen kördim, o sebepten açıq bir şekilde aytam. Körmesem, aytmaz edim, şübesiz. Yani bu eñ azından jurnalistik printsiplerime sığmağan bir şey. Amma kördim, yani bularnıñ olğanını biz köremiz. Diger taraftan, mına Mustafa ağanıñ da degenine köre, Nariman bey Celâlnıñ hususan azat etilmesi içün çoq büyük istekler seslendirgen Rusiye ve bir kişi içün 60 kişi istegeni malümatı da bar. Bu doğrumı? Elbette, çünki Nariman dostumuz bu hapiste olduğu vaqıt iç susmadı. Susmadı ve hapisten bütün yazğan mektüpleri hepsini açıqladıq biz. Böyle var da bilmeyim demeye kişi yoqtur. Her bir mektübini Leviza ömür arqadaşı, Qırımtatar Milliy Meclisi her bir yerlere dağıtmıştıq. Diger insanların da mektüplerini biz öyle yapmağa tırışıyıq. Bizim soydaşlarımızın mektüplerini ve insan o, o qapalıda ne qadar çoq kendi sesini bildirse, o qadar onıñ a isimi, onıñ yapqanı, onıñ içün bütün dışarığa malümatlar ola ve her bir yerde onıñ adı qonuşula. Amma bunı şimdi söyledigime eger birisi teşkirmeye istese, Refat ne söyleyönda da men bunı körmedim dese, mana bütün bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ soñki seneleri, bir 7-8 sene, er sene qabul etken bu rezolütsiyalarını baqsınlar. Orada tek Nariman Celâl degil, tek Server Mustafayev degil, tek bilmeyim Emir-Üsein Kuku degil. Orada çoq kişilerin isimleri var. Bu çoq önemli. Elbette, orada insanlar kendilerini böyle sesini verseler, oların aqrabaları verseler. Tek bir-birimize qıçırmaya degil de, dünyağa qıçırmaya kerek. Biz buradan bunı her zaman yapayıq. Hiç bir körüşümiz, mana meclisteki olğan hiç bir buradaki körüşüvler, dışarı vardığımız vaqıt, mana şimdi bugünleri de o arqadaşlar körürler, belki ziyaretlerimiz olacaq dışarığa. Her bir yerde biz bir kişini, 10 kişini konuşmayıq. Biz hepsini konuşuyıq. Deyik ki, oları azat etmeye gerek. Şübesiz, bularnı da biz de canlı yayınlarımızda daima seslendiremiz. Aqiqaten de mında Rusiyeniñ elinde ne yazıq ki top ve Rusiye istemese, demek yollanılması da imkânları çoq degil. Amma artıq qapı açıldımı dep aytmağa mümkünmi? İşte bu qapı açıldı dep ümüt bermege mümkünmi bizim bu siyasiy mabüslerimizniñ qorantalarına, işte ana-babalarına ve ilâhre? Ruslara geldiğimiz vaqıt ya da Putin'e geldiğimiz vaqıt men ümütim böyle olsa vardır demege aşıqmam. Çünki ruslarğa şimdi işanç degil de aslı olar olar kendi yollarını aldılar ve oların yolları bizleri yoq etmek. Bu o qadar gerçekten ki bazıları buna söylediğime inanmasalar da kendileri biraz kafalarından düşünsünler. Ve o sebepten Putin ümüt de sana verir, sözden de söyler ama aynı tersini yapar. O sebepten bizler ne qadar becersek, o qadar belki bu qapılar açılır. Ve sonunda Qırım azat etilse, o vaqıt bütün bu acılar sonuna gelir. Ama o yapılmayınca işte becerdiğimiz qadar ya da dünyanıñ yardımınen basqınlarımıza köre o qadarlıq. Ve. Artıq yayınımıznıñ yekünlenmesine tahminen bir dört-beş daqiqa qala. Siyasiy mabüsler meselesinde faaliyetlerniñ devam ettirecegi artıq malüm ve bu faaliyetler iç bir şekilde toqtamağanını da qayd etmege kerek. Ve bu yayınımıznı yekünler ekende, soñ olaraq da işğal etilgen Qırımda şimdi men bir çağıruvda bulunmañıznı ister edim, çünki biz şunı köremiz, Sözde diversiya, sözde rus ordusını diskreditatsiya davaları çoq Qırımda ve olar daa da fazlaşa. Misal olaraq, 2013, 14, 15, 16 seneleri işte içtimaiy ağlarda yazılğan mesajlarnı işğalciler işte tutıp insanlarğa qarşı memuriy davalar aça ve ilâhre. Şimdi er angi bir Ukrainağa destek sözü veya Rusiye ordusına qarşı bir söz neticede para cezalarına ya da memuriy cezalarğa ketire. Yani nasıl tüşünesiñiz, bu kibi qarşılıqnı işte kerçekleştirmek kerekmi, böyle sözde olaraq, bilmeyim, areket olaraq ya da şimdilik asıl da toqunmamaq bu meselege kerek, asıl da bir şey aytmamaq ve silâlı quvetlerni beklemek? İnsanlarımız ne qadar büyük zorluqta olsalar da, amma becerecek şekilde bir-birlerini destek etişleri kerek. Basqın, böyle o qadar zor basqınlarnen tolu olğan Qırımda da böyle mehanizmler, böyle yollar bar. Orada siyasiy mabüslerniñ qorantaları bar, balaları bar. Men er vaqıt deyim, olarnıñ evlerine ziyaret yapıñız. Qoluñızdan kelgen yardımları olarğa uzatıñız, olar bir-birlerinden qalmasınlar. Orada tikaran aldanan gençlerimiz bar. Gençlernen, kendi oğlanlarıñıznen, qızlarıñıznen açıqtan-açıq evde qonuşıñız. Olara, ruslara yaqınlaşmasınlar, lekelenmesinler. Orada bu kod televizion, yani birisi daa añlamamış olsa, kendisine Millet TV deyen bir kanal bar. Orada dülber-dülber oğlan, qızcıq, qız gençlerimiz çalışa. Amma bütün ağızlarından yalanlar, zeherler söyleyler. Ana-babaları oları oradan alsınlar. Orada çoq şey yapmaya mümkün. Meydana çıqıp da, mana men öyle-böyle demesi orada olmaz. Amma çoq şeyler yapmaya mümkün da ve Qırım azat etilecegine hepimiz azır olayıq. Qırımnıñ dışarında ya da Ukrainada degil, başqa ülkelerde endi büyük-büyük toplumlarımız var. Olar da endi orada çoq qorqu, qorqu, qorqup, böyle qorqu, qorqu içlerinde tutıp da, olar endi biraz tikaran bu gizliliklerden çıqsınlar. Birleşsinler, Qırımtatar Milliy Meclisinen bağlansınlar, orada bütün dünyağa qırımtatarlarnı bildirsinler, Qırımda ne qadar basqınlar olğanını añlatsınlar, bu hapiste ne qadar qırımtatarlar olğanını bildirsinler. Şimdi hepimize bağlı, Ukrainada Qırımtatar Milliy Meclisi, askerlerimiz, yüzlerce, yüzlerce askerlerimiz, Qırımdaki milletimiz, tarihiy diasporamız, Türkiye, Romaniya, Avropa ülkelerindeki olğan yeni kişilerimiz, hepimize ya olğan yerlerimizde Qırımnı tezce azat etilmesine becergen bütün isselerimizi qoşayıq, onı yapayıq, bunı söylemege istedim. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayılğı arqadaşlar. Menim ise yayınımnıñ yekünlenmesine tahminen eki daqqa qala ve bu siyasiy mabüsler meselesi meni biraz üzdi ve biraz, atta aqiqaten de biraz kederletti. Çünki bir taraftan Siyasiy mabuslerimizniñ ve hususan Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman bey Celâlnıñ apishaneden qurtarılması bizlerni çoq quvandırdı, çoq ümütler bağışladı. Amma diger taraftan bazı kişilerimizniñ isyanlarını da añlaymız. Yani sonuçta iç bir suçu olmağan, iç bir Asıl da yamanlıq işlemegen insanlarnı on, on beş, 20 yılğa Rusiye apishanege qapata ve, elbette ki, iç bir ana yüregi, iç bir baba yüregi, iç bir, işte, ömür arqadaş, qadın, balanıñ yüregi buna dayanmaz. Amma şunı bilmenizni isteyim ki, bizler de jurnalistler olaraq bunı köremiz ve tasdıqlaymız, siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi içün elinden kelgen er kes er şeyni yapa, amma ne yazıq ki, Refat ağanıñ da degeni kibi, anahtar rus işğalcileriniñ ve Rusiyeniñ qolunda. Mında ATR telekanalınıñ studiyalarında biz çoq Milliy Meclisni. Tenqit ettik, tenqit etilecek şeyler de bar elbet, amma hususan bu sualler çerçivesinde emin oluñız ki, er şey yapıla, bütün areketler yapıla, sadece, ne yazıq ki, bu bir zaman ala ve Rusiyeniñ de istegine ve niyetine bağlı olğan bir şey. ATR ile oluñız, biz ise yayınlarımızda daima siyasiy mabüslerimizniñ meselelerini kötermege devam etecekmiz.